Hello, PG Mang YouTube channel panin ah a thakin ah ang muak kei ngei guai. I channel ah ong hawhsak tangtang mimal khat kimciat tua nakpi takin ka lungdam hi. Hi in ah kong gen zel mah bangin ah hih channel ah ong hawhsak a like, comment a kipan i channel subscribe ong bawlsakte tua nakpi takin ka lungdam hi ci-in ah ang gen masa nuam ing ei. Hi in ah i video ong etsak tangtangte pen koi gam koi gam pan hiam cih leh India pan, Kawlgam pan, Malaysia pan cih bangin ah om ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah ang gen nuam ing ei. Khai le guai, tu in ah a masa pen in ah hih CDF Hakha te in ah zani October 28 in ah thusuahsakna na nei in ah bang thu hiam cih leh Halkha khuapi ah October 29 ni panin ah 31 kikal pen nitak nai 7 PM langsiah, nitak nai 7 PM tungsiah maw, sungtum pusuah om lo dingin ah hih CDF Halkha in ah tangkona nei hi. Tua ahih manin ah tua sungteng in ah, tu sungteng kitelna dingin ah hih Kawl galkap, SAC galkapte pen mi sit in ah khuasungah vak, khuasungah vak in ah mi sit uh ahih manin ah tua pen kidop siam ding kizasak hi hang ci-in ah CDF Halkha te in ah tua bangin ah mipite tungah theihsakna gen hi. Tua ahih manin ah Halkha khuapi ah October 29 ni a kipan, tuni a kipan maw, hi in ah October 29 ni a kipan 31 kikal pen nitak nai 7 PM tungsiah pen kuamah vak loh dingin ah CDF Halkha in ah mipite tungah theihsakna tangkona na na nei hi. Ciangin ah tua tawh kizui in ah hiah Tedim khuapi ah zong galkapte limvak mahmah hi ci maw, khuasungah. Tu in ah tulaitak Tedim galkapte limvak mahmah uh ahih manin ah mipite vak le ciah, vak le ciah pen paisuk paito pen kidawm ciat ni ci-in ah theihsakna hiah Tedim panin ah kigen khuamite tungah pulakna na nei hi. Tuni Tedim khuapi ah Kawl galkapte in ah mi 300 ding bang pha uh a mawtaw nih zang in ah a dangte khe vive tawh lamsiah uh hi ci-in ah khuamite in ah, khuamite khat in ah tua bangin ah genkhiatna na nei hi. Tuni tak October 29 sun 11 le a lang AM hun in ah leitawh tan tungta uh hi ci-in ah tua khuamite in ah gen behna na nei lai hi. Kawlpi panin zong Kawl galkapte mah hong kahto om ahih manin ah Kawlpi le Tedim kikal ahih theih nak leh pai lo phot dingin ah PDF Zoland makai lamte in ah thusuahsakna genkhiatna hong nei lai hi maw. Tua ahih manin ah galkapte Kawlpi pan Tedim lam, hih Chin State lam hong kahto cih taka hong kahto uh ahih manin ah mipite a paisuk paito te dingin ah kidop huai hi. Ahih theih nak leh tua hun sung, tua tu hun, tulai hun sung tawmvei sung pen kidop siam ding, vaksuk vaktohna, paisuk paitohna kidop siam ding kisam hi ci-in ah PDF Zoland te makaite lam panin ah pulakna mipite tungah theihsakna hong na nei hi maw. Ok, tu in ah hiah a khasiat huai mahmah ci dia, a dah huai mahmah, a hehsuak huai mahmah hi. Hih Sente i gamtatna mah hi ven cin maw. TNLA te in ah a laksa uh khuapi nih pen Kawl galkapte tungah ap kik ding uh hi ci-in ah news om mawk ei guai. Hehsuak huai mahmah ei maw. Hi in ah hih pen Sen, China te i vaihawmpihna mah ahih manin ah hih Kawlgam ah pen Sente hong nak lut mahmah, thu hong nei mahmah le hong pau mahmah uh suak in ah hehsuak huai mahmah maw taw. Tua hi in ah TNLA in ah a laksa uh Mugoh le Mumeih khuapi nih panin ah a kihemkhia ding le Kawl galkapte tawh kikapna khawl ding, kikap nawn loh ding vai in ah sanit thuhna ka nei khin uh hi ci-in ah TNLA phungpi panin ah tuni in ah thusuahsakna October ni 9 ni in ah hong nei uh hi. Sente kimuhkhopihna a kua veina ah October 27 panin ah 28 ni nih sung Sente kimuhkhopihna panin ah khuapi nih piak kik ding le kidona khawl ding vai thukimna sai na thu uh hi. Sente hangin ah Nawngchu ahi zongin ah, Myaukme ahi zongin, Tipaw, Lashu, Tapeichin a cihte pawl maw taw, khuapi, hih khuapi li, khuapi nga bang pen hih TNLA le MNDAA te in ah Kawl galkapte pia kik uh a, tu in ah Mugo le Mumeih zong a pia kik lai ding uh hong suak hi. Tua ahih manin ah hih Sente le SAC Min Aung Hlaing te hong kipawl mahmah in ah, tu in ah hih Min Aung Hlaing te in mah thauvui thautangte lawn nawn lo in ah, Sente na mai et in ah, tua Sente hang in ah, tu in ah khuapi TNLA te i laksa khuapi nga, khuapi guk, khuapi sagih bang hi ta maw, tu in ah Mugo le Mumeih pen hong pia lai le uh pen khuapi sagih bang hi ta in ah, tu in ah thauvui thautang lawn lo napi in ah, Sente hang in ah Kawl galkapte khut sungah hong ap kik ding suak hi maw, suak in ah, heh suak huai lo mahmah le ei mipite PDF te lam panin ah a dah huai mahmah thu hong hi in ah, hih Sente mahmah zong maw taw, mipite hong khual lo, Min Aung Hlaing te tawh kipawl cih tak hong kipawl hi in ah, heh suak huai mahmah hi maw taw. Guai, hih tungtawn in ah i gen nop khong om leh comment ah ngat vo maw. Ok, tu in ah hih a zom ah Taingen khua ah vanleng in ah bom khiat in ah nupi khat in ah liamna hong thuak hi ci maw. Kawl galkapte in ah vanleng tawh zani October 28 ni zan nai 10 PM hun in ah Taingen khua bom na khiat uh a, nupi khat in ah liamna hong thuak in ah, a inn uh zong kisiacip hi ci in ah khuamite in ah genna hong nei uh hi. Zan nitakin mi ihmut hun lian laitak in ah khua sungah bom tang nih hong kia in ah, nau nei lai nupi khat a gil liam a, a inn uh bel ahih leh siacip hi ci hi maw. Khua sungah thautawi kipawlnate om cih lah hi lo in ah, bangmah thei lo mipi omna ah bom hong khiat uh bel ki-awi taktak hi ci in ah, tua mipite in ah ngen nung, sorry, Taingen mipite in ah genkhiatna hong nei uh hi. Tua ahih manin ah i Chin State lam, ei Zomite i omna khuate zong Min Aung Hlaing SAC te in ah bom khiat cih takin ah hong khia in ah, hih i simna tungtawn mah in ah Taingen zong zankim laitakin ah bom na na khiat in ah, a si bel kigen sam lo maw, Pasian thupha cih ding hi. Ahi zongin ah nupi khat pen nau nei lai maw, naupai hi in ah, tua pen liamna hong ngah in ah, liamna, hih bom khiatna in ah liamna hong ngah hi ci in ah khuamite in ah genkhiatna tua bangin ah hong nei hi maw. Hi in ah Min Aung Hlaing te zong gamtat khauh semsem, hong ngongtat semsem maw taw. Tua ahih manin ah a kuamah tekin ah thungetna ah kiphawk ni ei maw. Ok, tu in ah a zom ah hih Chin State sung mah hi in ah, CDM Siyin le Kawl galkapte kikap tuah ta ci in ah maw. Hi in ah October 29 sun nai 2 le a lang PM a kipan in ah kidona piang a, hih CDM Siyin te le Kawl galkapte kidona tua ni in ah om hi ci in ah CDM Siyin te in ah pulakna genkhiatna hong nei uh hi. Tedim lam panin ah Taingen lam manawh in ah galkap 200 kim, Kawlpi panin ah Taingen manawh in galkap 200 kim pen CDM Siyin te in ah mun ah hong kuan uh hi, CDM te mun ah hong kuan uh hi ci in ah genna hong nei lai hi. Kawl galkapte in ah helicopter tawh Tedim ah galvan le galkap nung khatvei ni in ah, khatvei puak in ah, ahi zongin ah tuni in ah khatvei in ah na puak leuleu in ah kigawm in ah, khatvei in ah na puak leuleu in ah, tua khit zawh tamveipi mah na puak khin in ah kigawm in ah 27 vei bang, tua bang in ah helicopter tawh Tedim ah galvan ahi zongin ah galkapte ahi zongin ah na puak ziahziah hi maw. In ah tuni sung bekbek zong sagih vei bang Tedim ah helicopter tu ta hi ci in ah CDM Siyin te in ah tua bangin ah genkhiatna hong nei hi maw. In ah tu tung taktak ciangin ah Min Aung Hlaing SAC te zong Chin State sung pen siansuah sawm mahmah hi leh kilawm sa ing ei maw. In ah a koikoi ah kidop ding, PDF te zong amau bangci ciang a kingaihsun, bangci ciang a dal a, bangci ciangin ah amau kikep sawm hiam cih maw taw. Tua zong thu om in ci in ah, tu ta ding in ah hi leh Kawl galkapte pen i Chin State lam, Tedim lam ahi zongin ah galvan a kipan galkap tampi tak mah na na tung thak suak in ci ei maw. Ok, tu-in ah hiah Meitei gun ah mawtaw nungzui khat tuikia hi ci maw. October 29, tuni-in ah Meitei gun Mansuang kim ah mawtaw nungzui khat tuikia a Lamzang ZYA te hong ko uh ahih manin, ahi thei bangin ah ma la tek ni ci-in ah tuma nai 6 PM lianin ah ZYA Lamzang in ah tangko khia uh hi maw. Tuni nai 6 PM in ah Tuilam a siam khuakim khuapam Lailo khua, Saizang khua, Tuilang khua ahi zongin ah hehpihna tawh ma pangkhawm ni ci-in vaikin tangkona nei uh hi. Tuikia pa pen kua khua cih kithei nai lo a, a min pen Dal a cih khat kici hi maw. A min pen Dal cih ciang bek kithei, kua khuate hiam cih zong kithei nai lo hi maw. A panpih zo dingin i om leh Facebook panin ah SB Than Tuang ah na contact un ci-in ah hih bangin ah ZYA Lamzangte in ah tua bang thusuahsakna na nei ei maw. Hi-in ah khuahun siat kawmkal ah tuikia nuntakna bei zong na na om ahih manin ah, koikoi ah siatna maw taw. Hi-in ah hih tui a lim a i muh mah bangin ah maw taw zong lauhuai peuhmah ei maw taw, gemgam. Kei bang tui siam khol lo lai maw, tui pen kei zong a lau pawl hi ngei maw. Nang tui na lau hiam cih na lau leh lau lo ei zong maw taw, comment ah ngat uh maw. Ok. A sawt lo ang tung ding December 28 ni SAC te kiteelna bawl nadingah hih kiteelna khenpi nihna ah pen Chin State kihel nai lo hi ci maw. Chin State ah kiteelna bawl nadingah tutung a nihna a khenpi nihna zong kihel nai lo hi ci. SAC NDPC te bawl ding kiteelpi khen nihna ah Chin State panin ah khua khat zong kihel lo cih tuni UEC te laisuahsakna panin ah kitheikhia hi. SAC te kiteelpi khen khatna ah Tedim le Hakha ah bawl ding laisuaksak khin uh a, a beisa hunin khen nihna ah Thantlang, Falam le Tonzangte ah bawl ding cih geelna a nei uh ahi hi. Ahi zongin ah hih banga thusuahsakna a hun beisa in ah, Chin State ah khenpi khatna zong, Chin State khuasung, Chin State ah kiteelna om ding cih geelna nei khin hi mah ta se leh tutunga ang thusuahsak kikna uh ah, khenpi nihna zong Chin State panin ah khua khat zong kihel zo, kihel nai lo hi ci maw. Hi-in ah kei upmawhna pen tu-in ah Chin State lamah galkap ei zong, galvan ei zong ong nak lut mahmah ahih manin ah Chin State sung ong siansuah phot ding ahi tam maw ci-in ah kei bang ngaihsun ngei maw. Hi-in ah tu-in ah koi bangin ah ong geel a, koi bangin ah thu ong pai tam cih et toh ding hi lo dia maw. Ok. Tu-in ah hiah i Zogam Chin State News Hot, Chin State News Hot pen tua teng hi-in ah gen ding thuthak lua om nawn kei in ah, tu-in ah hiah a zom ah tawmvei cik khat hiah DDM, i sanggampa DDM in ah PDF le ZRA tungah kua tuang zaw ding maw. PDF le ZRA, Zo ci bang ci liang hang ei. ZRA tungah kua tuang zaw ding, kua tungah mipite kinga zaw ding ci a kipan mete. Hih sanggampa DDM in ah ama muhzia genna hi-in ah, tua ngaikhawm ni-in ah ama i tungtawn, ama i genna tungtawn in ah en i muhzia i sungkhiat nop leh comment ah mete. Tua bangin ah kikumsuk ni ci-in ah gen nuam ing ei. Khai leh i video pansuk pah ni maw. Sik sakol a mai peh a nung peh in a hoih taka na hong semkhawm thei ta a. Tua pei tegel pen mipi in a makai a, mipi ukna democracy ahi tua, mipi a hawlnu a hawlpa i ukna tungtawn in a pai liauliau theih mah bangin PDF le ZRA zong pen mipi makaihna, mipi deihna tawh kizui in a pai theih ni tak ciangin i Zogam pen a tunnopna, mipi a tunnopna i Zogam in a tung ding hi ta, i Zomi a tung ding hi ta. Tua ahih manin ZRA le PDF te pen no pen bang tawh kibang na hi uh hiam cih leh a pei tawh na kibang hi uh teh. Tua khit tak ciangin a tunga a tuang mihingte pen bang tawh kibang, ei mipite tawh kibang hiam? Tua a hawlpa in a mai pei a hekna nana ah lam hoih lam sia a hekna nana ah tua a mai pei paina a nung pei in zong a zuih mah bangin mipite na lampi man hoih taka i tot theih nading en a tua PDF te ZRA te pen a kul a kulna munah i hek theih hun hong tun ding pen nakpi takin ah thupi. Tua mah bangin tua ZRA te tua PDF te hong thahat theih nading mipi mah in ah tha i piak tuk uh. Tua a tungah a tuang mipa mah in ah a sik tata, ama sikna zahzah, ama thapiakna zahzah in ah tua a nung pei le a mai pei pen a hat ahihna tawh kizui in mipi in ah tha i piak ah i panpih zahzah in ah tua ZRA le PDF pen hong taikhawm in ah hong hat ding a, tua a pei in ah a puak ahi tua siksakol le a tungah a tuang Zomite pen a tungah a tuang mi pen a tunnopna a puak mah bangin tua ZRA le PDF hoih taka hong tai a hong thahat tak ciangin ah Zogam le Zomi pen Zomi lunggulhna hong tunpih thei ding ahi ve. Tua bangah i om khop tak ciangin ah Zomi i manphatna hong om pan ding. Tua hileh a nung pei hong tam in ah a nung pei om lo hileh Zomi Zogam pen i tunnopna pen i ut hun le i deih hun i lunggulh hun ah i tung zo mah diam? Tua a nung pei ahi ZRA om lo in ah tua ZRA kisia in ah a khe na bai in ah a tha na zawm leh PDF zong pen i tunnop tan za a za i tun ding pen hamsa mahmah ding hi. Tung zo lo hi lo, kitung zo ding, ahi hang hamsa mahmah ding. A nung pei hong sia in ah a nung pei hong tam hileh kitung zo lo hi lo, a kitun ding hamsa mahmah. Tua mah bangin a nung pei bangzah ta na i thahat zongin ah a mai pei ahi tua a pei pen hong tam leuleu leh i tunnopna pen kitung napi in ahi hang i tun ding hamsa leuleu veve hi. Siksakol pei pen a nung maw a mai maw hong tam peuhmah leh mipi pen siang gen leng kituang thei nawn lo phial a om in ah i tuah kul hi. Tua ahih manin ah ZRA zong nong kitap loh ding uh kisam a, PDF zong nong kitap loh ding uh kisam hi. Nong kisiat loh ding uh kisam a, na nih un ah no mun tuak a thahat taka nong pan mah bang un ah mipite in zong ei mun ahi tua a sikpa a siknu mun ah deih taka i pang a, a heknu a hekpa mah bangin deih taka ei mun taka i om ding thupi hi. Tua a sik pen khe hi a, khut in sik lo hi. Tua mah bangin ah mipite zong pen i panna a tuam hi ding hi. I mit in ah a mailam i muh mah bangin mipi sungah pawlkhat in ah a mailam, Zomi mailam ding, Zogam mailam ding hong mu ding hi. Tua pen pawlkhat in ah lam gaih hong hi ding a, tua pen i khut bangin ah hong gaih ding in ah hong hek ding hi. Tua mit i muhna, lungsimte ngaihsutna, tua khut i hekna na a pai theih nadingin ah khete na deih taka i sik a, tua i tai vialvial theih ding pen nakpi takin thupi. Ahi zongin mipi in ah tua zah in ah ei mun taka dingin ah i mit i muhna, i khut in semin i khe in a sep hangin a nung pei nong tap maw, ahih kei leh a mai pei nong tap leh tua pen a hawlnu a hawlpan hawl thei nawn lo in ah hong tuak in ah hong sawn kha hi. A tun nop hun ah tung thei nawn lo in ah a ut a sep nopte sem thei nawn lo in ah zekai takin ah mi nungah cian hi. Tua khit takteh tua tuak lo in ah sik teitei ding hi leh tua siksakol pen sik nop het lo in ah tuan den in ah kikhawng den in tua a tungah a tuangnu a tuangpa pen na hi. I taw na hi. I khut kham hi. I khe kham hi. Tua ahih manin ah ZRA maw, PDF maw, khat sasa nong kisiat uh a nong kitap uh leh Zomite pen ka taw hong kham ding, ka khut hong kham ding, ka khe hong kham ding in ah hong bah dingin Hoih taka zong mailam hong hek nawn, hong hek zo nawn lo ding, lam hong lak khin zo nawn lo ding. Hoih taka zong tha hong pia nawn a, hong hawlto thei nawn lo ding. Tua hun tak ciangin ah Zomi pen zekai dingin ah, mi nungah cian dingin, i tun nopna pen tung lo ding maw, hi lo, tung mah ding. Ahi hangin ah mi nungah tung dingin kidemna a tai, a kidemte bangin ah ngaihsun leng lungdamna thaman pen ngah nawn lo ding hi ve. A khatna thamante ngah nawn lo, nihna thamante ngah nawn lo, a tawpna beihchi, Kawlte pau le net teinsuh pen bel ngah thei ding. An pen a lim pen i duhzah ne kha nawn lo ding bang, a tawkha, a tawkang teng, a beel a taw a cian teng, beel kheuh bek a kician ta ding ki-om kha ding. Hamphatna ngah lo maw, hi lo. Hamphatna bel ngah kiaukiau lai ding, lap kiaukiau thei. Ahi hangin ah mi i deih nawn loh, mi khambang teng bek kingah ding. Tua ahih manin ah Zomite pen tui banga gawm a i luan pah theih ding pen thakhat i suah ding pen baih lo hi. Tua ding i hanciam sangin ah siksakol bangin ah a nung a mai om a, tua munah ei mun takah a peite hoih in ah, a gialte hoih in ah, a bawlte hoih in, tua khit takteh tua na tung uh a hong tuang mipi in ah tha a pia ding, khete in ah sik in ah tha a piak mah bangin khut in ah lam lak in ah, lam ah tawnsak in ah, hei in ah, mit in ah a tot nading a muhsak khawl mah bangin Zomite sungah khuamu khawl om ding. Thugen tua lai mun a pai ding, mate a lungsim pan a thugen, kam pan a thugen om ding. Tua khit takteh khut bangin a hek om ding, khe bangin a tha a pia om ding a ngah. Tua bangin a i om a leh Zomi pen, Zogam pen i tun nopna a hun lapin ah tung dingin ah, i ngah ding hamphatna pen a hun lapin ah ngah ding hi hang. Ahi zong tua hi lo in ah, a nung pei khat peuhmah nuak litlut kei, a pei hong khep kei, nuak litlut kei, a lilong hong lawt ne nai, phunciak den leh mipi in ah bangzah in i sik a, bangzah in lam i lak a, bangzah in i hek zongin ah, i tun nopna pen i tun nop hun in ah kitung lo dingin ah, i ngah ding hamphatna pen a hun zui in ah kingah lo ding. I ngah ding zah hamphatna zong pen kingah thei nawn lo ding hi. Tua mah bangin ah a mai pei ahi zong nuak nitnut, a nung pen bangzah sawn ta leh ut lo a, men nitnut, khuainun mah banga om nitnut leng, a mai-a in bangzah in hek in ah, mipi in bangzah in hek in, mipi in ah amau muhkholhna bangzah in hong gen phial zongin ah, mipite na deihzah in ah tha hong pia in hong sik in ah, tha hong guan phial zongin, na nuak nitnut vua leh Zomi pen, Zogam pen i gimna, i tupna, mi tan i bat nading pen i bat hun in ah ban lo ding. I tun hun ciang ei zekai ta dingin ah, hamphatna pen i ngah ding zah ngah nawn lo ding. Beel tawh kang kheuh ciang bek a ki-om ta ding. Kawlte pau leh net teinsuh bek a kingah ding hi ta, piampuai bang hi leh, kidemna bang hi leh net teinsuh bek a ngah ding hi ta. Pathama suh, dutiya suh te. Mede. Tun Zoleng the bang en leng, khatna ngah ten bangzah, US dollar 10,000. Tua bek tawh hi lo, amau a ding a tampi mede. Mailam ciangin ah gam tuamtuam ah kisam lai ding. Khui kikhumsak ding, la kikhumsak ding. Pawi khat pawhpawh kisam ding, tua hunte sum kipia ding. Ahi hang tua hi lo a, a beihchi a omte, khatna ngah lo beihchi ten tua zah a ngah uh dia, ngah lo. Hong kihel man kia uh. Dollar 2,000 maw a ngah uh. Tua bang hi ziau. Khatna ngahte le hih dollar 2,000 a ngahte a lungdamna uh kibang thei lo e. A nih uh ah amau khawmin hanciam tuak lo maw, hanciam mah a hang, a hanciam dan uh pen kibang lo hi ding. Tua mah bangin a Zomite in i hanciam dan le Falamte in a hanciam dan, Khalkhate in a hanciam dan, Kachinte in a hanciam dan, Yakhainte in a hanciam dan, Siante in a hanciam dan, Kawlte in a hanciam dan, tuate en khawm a, tua i lawm dang khempeuh te nungah a beihchia a cian ut maw, ahi kei leh amau mai a tai ut maw, ahi kei leh amau tawh a tonkhawm ut. Tua pen Zomite in ngaihsun ding. Paunak a lian 10 sungah bangcin na kigelh, mihingte kitotna ahih leh kiphatsakna hang hi lel hi ci. I kiphatsak mana mihingte a kitawp hi hang ci hi. Tua ahih manin ah ZRA le zong kiphatsak se lo ding, PDF zong kiphatsak se lo ding, no mun tek ah ngom lel ding, mipi zong kiphatsak se lo ding hi hang ei. Kei khe hing ci-in ah kiphatsak om se lo, kei khut hing ci-in ah kiphatsak om lo, kei mit hing ci-a kiphatsak om se lo ding, kei khuak le kam hing ci-a kiphatsak om se lo, kei bil hing kiphatsak om se lo a, ei mun tek ciat ah i kalsuan leh i Zogam le i Zomi pen pal lun pan ding ahi ve. I vekpi a tua a pei khat bek a ut khit kul lo. I vekpi a khe bek ut khit kul lo. I vekpi a a mit vive zong hih khit kul tuan lo. Pawlkhatte a mit hi ding e, pawlkhatte a khe hi ding, pawlkhatte a khut hi ding, pawlkhatte a bil, pawlkhatte a nak uh, pawlkhatte a ngaihsutna uh hi ding, pawlkhatte a kam uh hi ding. I hihna tek ciat ah hoih takin ma i pang leh Zomi pen hong pal lun pan ding ahi ve. Tua hi lo a kiphatsak kei a, mit in ah hak nuam lo in ah mit si deitai, bil in ah thu a zak khempeuh za nuam lo in ah om in, lungsim in ah ngaihsun thei napi in ngaihsun nuam lo in ah, kam in ah pulak thei napi in pulak nuam lo in, khut in sem thei napi in sem nuam lo in ah, khe in sem thei napi in sem nuam lo in ah, i nuak lut tek leh, ei mun tak i nuak leh cikmah khangah Zomi pen hong pal lun lo ding ahi ve. Tua pen Paul in ah Lai Siangtho sungah Khristian pawlpi tawh na genteh in, lutang pen Khazih hi a, ei a dangte pen pawlkhatte khut, pawlkhatte khe, pawlkhatte bil, pawlkhatte nak ahi zongin ah, ei mun tek ah na i sep tak ciangin ah, tua Khazih pumpi pen hong khangcing ding hi ci-in a gen mah bangin, Zomite zong mipite ei mun tek ah mit ahite in mit ah na sem ding, bil ahite in bil ah na sem ding, khuak ahite in khuak ah na sem ding, kam ahite in kam ah na sem ding, khut ahite in khut ah na sem ding, khe ahite in khe ah na sem ding. Ei mun tek ciat ah citak tak ah sem ding. Kihazat kul lo, ki-en kul lo, kibawlsiat kul lo, nuak sese kul lo. Kei tua ka hih loh ci-in nuak sese kul lo. Mit in ah khut ka hih loh ci-in nuak sese kul lo, khut in ah bil ka hih loh ci-in ah nuak sese kul lo. Khe in ah kei khuak ka hih loh, kei a kam ka hih loh ci-in nuak sese kul lo. Ei mun tek ah tha san ding. Tua mah bangin ah tua a pei ahi PDF le ZRA le te zong no mun tek ah tha hong san ding. Na pei uh pen hong huih hong dimsak den ding. Vang sese lo ding, tam nenai lo ding, nuak nenai a, kiphatsak a, om nenai se lo ding. Tua dan a i om, ei mun tek ah kicing takin ah i om ni tak ciangin ah Zogam pen hong pal lun ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i thugen in bang, tui bangin ah mun khat ah luan khop nenai bek, tua bek pen sawmte ta ding hi lo. Ei mun tek ah gamtat ding a kisam hi lel hi. Daw Aung San Suu Kyi in ah Mangte mipi mai-ah a thugen in ah bang hiam cih leh, one person, one comment a cih pen democracy hi lo hi ci leh. Tua thu pen i zan a gen mai leng lam khat ah, thu khat, mi khat bek, mate, ukna khat bek, kipawlna khat bek, mi khat bek, thu khat bek cih pen democracy hi lo. Democracy cih pen different person, mate, different thinking, different mindset, tua teng khempeuh a tuam tek hi. Tua ei mun tek ah i om liailiai a, i sep liailiai tak ciangin ah tua democracy gam pen hong khang. Leitungah en leng democracy gam le democracy gam ahi lo one command te tehkak leng kuan tua gamte nih kuan eng zaw, kua tua gamte nih om dingin a kua kituh zaw. Tua ahih manin ah Zomite one command pen sawm luat ding hi lo. Maw. Kei, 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 khat, khat, khat cih bek lungsim pen hemkhia ding. Hih a tam teng khempeuh ei mun takah bangci kalsuan khawm thei ding cih pen lungngai a, a kalsuan kim thei ding i hih ding deihsakna tawh tuni video i ciang a bawl i hi hi. Mailamah video te ah zong kimu to zel ni. Bangci in ah tua bangin ah kalsuan khop theihna hong piang thei ding. Tuate bangci in ah kalsuannate hong piang thei ding, bangci manawt thei ding cihte mai video te ah kikum to ding a. Tua khit tak ciangin ah mite mit in ah bang na sem ding cihte a kipan ahi zongin ah video te ah kimu to lai in ah Zomi le Zogam a dingin ah i vekpi in ei mun tek ciat ah hanciam to lai ni ci-in ah hih lai mun pan ah ken kong pulak hi. Mimal kim i Topa Pasian in ah kiphatsakna lungsimte hong lakhia in ah ki-it kilemna hong pia ngiat ta hen.